لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة وقدس رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته وصحابته وقرابته رسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المرشدين وسيد الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى سيد الشيخ عبد الغني الجيلاني وإلى سيد الشيخ سلمان المدني وإلى سيد الشيخ مرسل بنجري وإلى سيد الشيخ النووي بن بدن وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشى برحمه المغفرة ويعين علينا من بركته وعلومه ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita kembali diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikannya iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebut tadi kita bisa melaksanakan kewajiban kita, yaitu sembahyang maghrib disertai dengan berjamaah. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala amalia kita dan menambah keberkahan hidup kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita berada disayangi oleh Allah taala sehingga segala apa yang kita laksanakan, apa yang kita perbuat ini diridai oleh Allah taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita, masih masalah daripada cabang iman, yaitu masalah menghindari daripada memelihara daripada usaha yang diharamkan oleh Allah dan kelebihan-kelebihan berusaha. Ruwiya anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana zatu ghadatin jalisan ma'a ashabihi fanadharu ila syabin zi jaldatin wa quwwatin wa qad kabbara yas'a faqalu waiha hadha law kana shababuhu wa jalduhu fi sabilillahi azza wa jalla. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقولوا هذا فإنه إن كان يسعى على نفسه ليكفها عن المسألة ويغنيها عن الناس فهو في سبيل الله وإن كان يسعى على أبويه ضعيفين أو ذرية ضعاف ليغنيهم ويكفيهم فهو في سبيل الله wa in kana yas'a tafakhuran wa takasuran fahuwa fi sabilillah. Diriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di waktu ghadatin, itu di waktu pagi itulah, ganti waktu sore itu artinya kan waktu sore aja, waktu pagi hari bersama sahabatnya, dudukan Nabi waktu pagi ini. Maka mereka melihat kepada seorang pemuda yang berbadan kuat. Sungguh ia berangkat untuk bekerja.
Jadi pas Nabi dudukan lawan para sahabat nih, sekalinya ada seorang pemuda nam badannya gagah kuat, sungsung tulak ke pasar, sungsung tulak begawi. Lalu nang melihat nang ini bakomen, nah, itu mulai zaman sahabat Nabi ya sudah. Ada mengomen ya lah, komentar. Ujar nang melihat nih celakanya pemuda ini, si kesiannya lihati. Seandainya waktu mudanya dan kuatnya itu digunakan untuk berjihad di jalan Allah, dan orang nih lalu subuhan ya Allah awak gagah no, awak ya pasar sekalinya berjualan, tulak ke kantor, pokoknya tulak begawi intinya nih. Jadi jenang melihat nih, bah kasihannya nyala hati. Jakanya mudanya nang ini digunakan fisabilillah, digunakan berjuang melawan musuh-musuh Allah, berperang awak kuat nah. Berapa orang bah gagah balik ini nang diperluakan berjuang fisabilillah, ini ke pasar sekalinya, ini berjualan sekalinya, ini napa mengajar dunia sekalinya. Mudah kayak itu tuh bahasa kasarnya tuh. Nah, orang waktu muda nang ini digunakan untuk sembahyang, amun sudah Tuhan yang itu wajar aja sembahyang anak mati sudah. Yalah, kita tuh kadang-kadang kayak itu pang yalah waktu muda nah, tampulu muda kawana aja. Amun sudah Tuhan awal lagi kita aja. Seharusnya di waktu muda itu kita gunakan untuk Allah. Amun sudah Tuhan itu mau kada mau ya Allah. Makanya aja Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara orang yang dinaungi Tuhan di hari kiamat, wasyabun nasya'a fi ibadatillah, seorang pemuda yang hidupnya di waktu mudanya itu beribadah kepada Allah. Ini orang yang dinaungi Tuhan di hari kiamat. Orang ka diskotik, orang ka warung jablay, inya ka masjid, inya pengajian, inya bemaulitan, inya nang baik-baik gawiannya, ini kena dinaungi Tuhan di hari kiamat. Nah seharusnya kayak itu ujar sahabat-sahabat nih, ini kada pasar sekalinya berjualan udah Tuhan kena hanya ke masjid ya. Nah mudah kayak itu tuh. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ada masih. Ujar Nabi napa? Janganlah kalian berkata seperti itu tentang pemuda ini. Jadi Nabi jangan. Nah, Nabi kita amar ma'ruf nahi munkar. Amun salah Nabi itu langsung menagur. Mun salah itulah tagur Nabi siapakah sahabat kah siapakah. Ada kita ini kan lihat keadaan dulu. Ya memang kayak itu. Amun ini nang polisi nang salah kita nang menagur apa ya tembak kah jangan. Ada hawa kita di hati ya lagi menagur. Nah, jadi ujar Nabi kita, jangan kalian berkata seperti itu, jangan sampai mengomen-ngomen macam-macam. Kenapa? Karena jika ia bekerja untuk dirinya supaya ia bertahan daripada meminta-minta. Satu, amun inya begawi nih, tulak susubuhan inya cari kayu, tulak susubuhan manaksi, tulak manggreb subuhan. Nyalah, misalnya nih han. Ulun sembarang sambat saja lah, ada kan kayak itu udah tahu lah. Punya ada juga, ada apa juga ya Allah, yang sopan juga mencari halal ya lah mencari rezeki han. Online. Nah, tulak sesubuhan, bro, ya ada langganan ya Allah, tenang ya, jaga di komplek Guntung Manggis ya, ya tulang, soalnya orangnya kan ada. Nah, misalnya tulak. Dia berniat tulaknya tadi supaya dirinya nah ini kada meminta-minta. Satu. Dan tidak berhajat kepada manusia. Yang sudah supaya kada ketergantungan orang wahini itu. Supaya kita ini kada sampai bergantung hidup lawan orang. Lalu kita begawi. Ngalih kalau bergantung, apalagi nanti digantung ini orangnya uyuh juga sudah. Bergantung lawan kuitan bongkok sudah digantungi rabah lagi sidin sudah. Jadi jangan digantungi orang tua tuh, bergantung seorang aja. Jadi dua,
maka ia fisabilillah juga jar Nabi, bahwa fisabilillah. Artinya kada mesti orang nang fisabilillah itu berperang melawan orang kafir, melawan orang musuh-musuh di zaman bahari nih. Ya itu ya juga itu. Tapi itu risikonya bisa kita nang mati atau orang nang mati ya lah. Cucuk orang berdahulu mati seorang hen, atau mbah anak siap-siap sudah di tengah jalan dum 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 dia tembak orang berdahulu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi ada fisabilillah juga hukumnya jar Nabi inilah. Sama juga fisabilillah orang nang berjuang di jalan Allah nih. Nampak? Orang nang tulak manaksi, orang nang tulak berdagang, baju jualan, orang nang mencari duit, tapi niatnya baik. Nah, apa niatnya? Supaya aku nang ini terjaga daripada meminta-minta, supaya aku kada tergantung lawan manusia. Aku begawi juga bari orang kadang kada apa aja itu bagus juga itu tuh deh. Kamu kita ketergantungannya pian ya tadi bila kada dibari orang sarik udah paham ini aja. Ya nang harus ada komisi, harus ada napa ngarannya tuh lah upahnya nih. Kayakmu kita bisa duit seorang dah selesai lagi sudah. Nah itu diantaranya niat begawi inilah supaya jangan ketergantungan. Ya kadang mesti penggawian tuh misalnya nanggana ya barang asal ada barang gawian Allah Ta'ala bisa aja memberkahi gawian kita tuh. Nah kebisaan kita jangan juapang dipaksa. Nang kita kada bisa tuh dipaksa misalnya begawi jar bintuha tuh na tanah tuh nah mulai sini sampai saburungan tuh nah gawi kayak apa supaya bebenih tumbuh bahuma aja kada suah nang dipingkuti tasbih kitab yalah suruh bahuma mama manu tajak lawan ringgit apa ngarannya tuh nang gulapan gulup tuh pengarannya tuh. Nah ayah saya pernah tahu kalau orang main gulup tuh ayah nang bahuma aja kalau kami dia muntah sama menyebut tajak lah. Nah kalau main gulup tak ya nanti itu mau ada bisa pian paket betis. Nah kada bisa nah, misalnya kada kawa dia nang kayak apa aja kada bisa. Nah cari nang bisa aja nah panang gawin kita nang bisa apa dulu juga bang belajar nih tata. Nah jadi Nabi kita ikan jangan macam-macam, jangan disambatinya ini tulak begawi sesubuhan tadi tuh awaknya gagah nih ini disambati macam-macam, jangan Nabi kita. Amun inya niatnya nih begawinya tadi itulah baik niatnya supaya ini jangan meminta-minta, supaya ini jangan berharap lawan manusia, supaya terjaga daripada yang haram-haram, daripada menyuntan ampun orang, daripada mengambil sandal orang, kendaraan orang hilang misalnya. Itu bang gawiannya sudah. Atau menyawang hayam. Nah, lalunya begawi fisabilillah juga aja Nabi. Nah, cuman ingatakan nih lah, ini ada juga orang pengen memahami fisabilillah juga aja begawi itu jar. Tulak ke pasar seharian, kada bebulik-bulikan pada rumah nih. Bayang kada? Fisabilillah tahu aja. Fisabilillah ini aja ulama kita harus sesuai. Zuhur sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, isya sembahyang, subuh sembahyang, 5 waktu nih jangan tertinggal. Fisabilillah insyaallah. Meninggal di pasar misalnya nih saat begawi annahu fisabilillah. Tapi ya tadi tetap karena kita di jalan Allah, maka apa nang disuruh Allah harus masih. Berjualan harus jujur, jangan membunguli orang fisabilillahnya. Amunnya membunguli orang aja di pasar, kemudian ulang napa ngarannya batu ke pasar juga nih berjualan atau napa ngarannya batu tukar kan buat duit ambil ampun orang tuh bang sudah. Nah itu ada fisabilillah ngarannya, fisabilillah syaitan gitu. Nah, 2. Kemudian pulang dan jika ia bekerja untuk kedua orang tuanya yang lemah atau zuriatnya yang tidak mampu supaya mereka kaya dan cukupan
maka ia fisabilillah. Maksudnya apa? Kalau bahasa Arabnya wa in kana yas'ala abawaini dha'ifaini, jikalau inya dibagawi karena kedua orang tuanya nang lemah, maksudnya ada kuitan diungkusinya. Nah, menggeduh kuitan nehan. Ya lah, menggeduh kuitan. Kuitan ini kan oleh begawi sudah. Lain kuitan gigi, lain kuitan seorang nih. Kuitan tuh nah itu aja. Kuitan ini orang tua. Aku jadi rumah tuh jar. Abah mama ada aja uyuh sudah aja. Ulun mau ungkusi jar. Nah, begawinya nih. Akhirnya mama abahnya alhamdulillah, walaupun memang harus kayak itu kita nih lah. Seharusnya anak nih kayak itu. Jangan sampai kita nih 4 tahun kuitan mulai daripada bujangan sampai kawin. Ya tadi besing gantongan kuitan doang sudah. Mandiri jurang wah ini ta. Nah, sampai bercucu ya kuitan pulang kita han. Ya kita wah ini nih. Tapi ya nya kuitan tuh yang penting tuh nang kada boleh itu pian kuitan kada ridha dipaksa. Kalau kuitan kita senang aja, aku cucuku juga aja sidennya. Kenapa Pak ya kita? Ulun mah nak mencari pembantu wae nah. Hah, napa pembantu aja siden? Misalnya nih, aku kan bisa emang gak dua kali ke majar aja ke mana begawe. Alhamdulillah. Nah, tapi ya kita kan makan wadah kita juga. Ya kita mencari akan pian santai aja. Pokoknya pian napa nak ada dimakan. Kita begawe lagi siden sudah. Nah ini mau ngkusi kuitan nih. Abah misalnya ada saatnya uyuh kina. Ya Allah, kita ini kan ada saatnya kina nang wah ini gagah-gagah kina ada saatnya anak pulang mencariakan. Hanya jurang lah. Amun kuitan nih 10 besi anak. Kawah haji manggaduh 10 lah deh. Jelas kuitan kada makan, yang penting anak makanan. Wah ini pian orang tua wah ini nih lah. Yang penting seorang makan dulu, anak makan kada kah. Mun dahulu mun kada anak guring kuitan kada ka guring. Wah ini umanya guring bedahulu sudah. Kiwas anak main HP terus ya. Kuitannya maghrib. Kuitannya maghrib nah sampai isya. Guring sudah. Anaknya masih belum guringan. Makan makan. Kau seorang jar. Mun dahulu li urang li ngaran kuitan itu anak dulu makan. Amun kada makan anak ni kada makan. Seorang ni nasi habis dah, mana mama nasi habis. Lambat makan aja mama habisakan aja. Abahnya kayak itu juga. Wah ini orang tua zaman wah ini tuh ada nang kayak itu tuh ada juga nang kayak itu. Ilmiah mun anak nih ilmiah anak dahulu ya Allah. Ini pecahan banaknya bulan puasa nih ada bunyi ya ada ini kira-kira. Nah, jadi apa tadi? Orang nang bagawi karena inya memelihara orang tuanya nang lemah kada ka begawi lagi. Ini pun juga Nabi kita fisabilillah. Nya begawi itu dapat pahala fisabilillah juga, artinya sama dengan orang nang berjuang di jalan Allah. Biar kada besi parang, kada besi mandau, kada besi tombak, inya ke pasar tuh Bang, mabian lapah. Mun tahu di orang dia begawi tahu toh. Nya kalau lehan menggrip tadi tehan macam-macam mai ulbau kadang-kadang mah panas bano pengarannya tuh kan gawian-gawian nih. Nah, jadi makanya diupah Tuhan fisabilillah. Amun inya napa ngarannya. Tapi ya jalan tadi pilihnya fisabilillah harus sesuai lawan perintah Allah. Terutama nang wajib-wajib jangan sampai kada digawe. Atau inya napa? Karena memelihara menggaduh zuriatnya anak ya kah? Nah di rumah nih. Nah ini termasuk fisabilillah. Dan jika ia bekerja karena berbangga-bangga dan memperbanyak harta saja, maka ia fisabilis syaitan. Nah, jadi bila inya begawi karena apa? Karena inya nih hendak berbangga-bangga aja. Karena inya apa ngarannya? Beungah orang Banjar tuh lah. Aku penyugihnya, aku ini macam-macam. Maka itu kena bukan fisabilillah, tapi itu syaitan nang ada di pikirannya tadi.
Nah, jadi kita maksudnya apa ya? Jangan sampai kita itu suudzon, jangan sampai kita itu menganggap orang-orang nang pinanya begawi dunia, dasar dunia juga aja. Iya, dunia juga cuma nilainya akhirat. Kenapa nilainya akhirat? Tergantung niatnya. Nah, nih, maka inilah yang dimaksud oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min amalin yutasawwaru bi suratil a'malid dunya fayasiru bi husnin niyati min a'malil akhirah, wa kam min amalin yutasawwaru bi surati a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunya bi su'in niyat. Berapa banyak daripada amal yang berupa dengan amal dunia, tetapi jadilah ia dengan baik niatnya menjadi amal akhirat. Kayak tadi tuh kan, dunia tuh rupanya tuh begawi ke pasar berjualan ini itu dunia, pinanya nyata dunia sudah, tapi jadi amal akhirat. Kenapa? Karena niatnya bagus. Tapi Nabi kita pulang, berapa banyak daripada amal yang berupa amal akhirat, sembahyang akhirat, bersedekah akhirat, ya kan, bertasbih akhirat, berzikir akhirat, tetapi jadilah daripada amal dunia dengan jahatnya niat. Artinya niatnya dunia kadada akhiratnya. Nah, ya tadi napakah bila kita nih beramal, yang penting tuh nih niat. Maka niat itu merubah barataan, merubah niat. Tapi niat nang baik, inilah niat nang baik nih gawiannya baik juga. Amun kita misalnya mencuri, niatnya baik, boleh lah, tetaplah jadi akhirat lah. Main apa kayak Sunan Kalijaga bahari telah kisah ta, mencuri dibagi-bagi gesan orang fakir miskin. Mencuri itu haram halal dola, haramnya lah nang haram kadakawa jadi halal dengan baiknya niat. Bezina menolongi acil, jaka kasihan acil, jaka kada laos kada tara sai jay. Menolongi seorang nyahan. Kasihan juga nya jaka ada balaki jano jene akuan. Ya, tiap malam kada tongnya kasihan juga nya. Itu kira-kira jadi amal. Niatnya nih menolongi orang tapi amalannya haram. Berubah lah jadi pahala lah, pahala sedekah lah kan itulah. Kada berubah. Tetap ya haram. Jadi nang haram kada dengan niat baik kada kamu berubah. Tapi kalau ingin gawian nang boleh, nang lain haram dengan niat baik, asalnya kada berpahala, jadi berpahala. Makan lo kan niatnya mubah. Makan lo hukumnya mubah. Mubah itu berpahala kada, berdosa kada. Tapi pun yang niatnya supaya kuat beribadah, supaya sehat, supaya aku kena guring misalnya. Guring itu kan niatnya mubah aja, kada guring kada apa juga, guring kada apa juga. Lalu kita guring siang misalnya supaya malam kita kau bangun, supaya malam aku hendak tulak maulitan, hendak mengabulkan hajat orang, amun mata mengantuk kada kau tulak, tidak aku siang guring dulu aja. Maka guringnya tadi itu jadi akhirat ngarannya. Nah, bersedekah akhirat, tapi niatnya supaya disambat orang murahan, supaya dipadahan orang panyadakah, supaya dipadahan orang ini macam-macam. Nah, ambil hasil itu Tuhan pahalanya lawan orang nang memuji-muji ikam tuh. Kita tuh kadang-kadang nih nang kayak misalnya wah ini kan kita nih ya Allah ngalih banah hendak ikhlas tuh ngalih benar. Kita hendak bebari-bari napa aja upload dahulu. Bila hendak menyumbang napakah? Ya Allah wah ini zamannya nih. Upload status ka jurang wah ini lah tawan orangan. Mun dahulu tuh orang kada tapi ngalih baamal nih, baamal nang ikhlas tuh nyaman. Kenapa yuk kada ada tapi ada dia anunya alat-alatnya wah ini pian ngalih benar sudah. Duduk di pengajian, duduk di haulan, ya lah nah. Mau tukang kamera orang-orang nah banyaknya. Alhamdulillah tahun ini aku hadir ya masuk ke langgar ya nah. Itu bilanya kada bagus niat, ya itu pang sudah untungnya tuh pang dapat, nang lain pang dapat lagi lah, ada dapat lagi sudah. Nah itu jadi Nabi kita jangan kita
sembarangan menilai orang. Amun niatnya baik, alhamdulillah. Tapi ya jolon nyatakan lah nang kawa dibaiki ini gawian nang memang boleh. Amun gawian nang haram dengan niat baik, tetap kada berubah. Banyu kami itu kumpulakan sampai 2 kulah, sampai sakulam, kawalah bodoh lah. Banyu kami nih ke Salanggaran nih, cur samingguan menyumbang di situ tah. Akhirnya jarbian, ayo nang kada banyu na bodoh sudah ada alhamdulillah di kolam pauduan. Bodoh lah pian. Karena kau bodoh, tetap aja najis yang lah. Jadi gawian nang najis kada kawa disuci-suciakan dengan niat baik. Wah ini orang tuh lah. Bila banyak mengorupsi tulakan bahaji, bila banyak mengorupsi tulakan berumrah, kenapa niatnya? Supaya membersihi hijab, supaya hilang pahala, hilang dosanya karena dosa bahaji, karena dosanya mencuri, dosanya mengorupsi, dapatnya bahaji, dapatnya berumrah, habis pedataannya. Karena kawa itu dasar ini pembersihnya bulikakan, pembersihnya orang mancuntan antarakan itu. Nah jadi kadang-kadang wah ini orang pangan banyak pendapat-pendapat nah kayak itu tuh yang nyaman aja bawa umrah aja habis dosanya sudah. Mumpun orang dijuali berataan mengorupsi segala nang cuntanan kan hendak bersih kah ubah haji jar Nabi al hajjul mabrur laisa lahul jazaa'u ilal jannah. Haji nang mabrur itu tidak ada balasan kecuali surga. Nyata mau surga pian sudah aja tulakan orang bahajian nang ubuhan nang mencuntan maling-maling macam-macam tuh. Nah, ada pangmadahan padahal ya tadi kada kawa dicampur gawian nang baik lawan nang jahat itu kada kawa dicampur. Allah. Nah ini sudah habis, sudah kita membicarakan masalah cabang iman yang ke-40 ke-39. Kemudian cabang iman yang ke-40 ulang memelihara daripada pakaian yang ditegah atau nang diharamakan. Termasuk cabang iman juga baju, kopiah, pakaian apa aja nang kita pakai nih. Ini jangan sampai nang haram-haram dipakai. Cabang iman yang ke-40 adalah memelihara diri daripada memakai pakaian dan perhiasan yang diharamkan oleh Allah. Seperti memakai emas laki-laki, sutra bagi laki-laki, kalung, mun emas putih panggurejan. Ada emas putih kalau lah sama aja emas juga ngarannya. Kecuali ngarannya mas ya. Mas saja emas ikungan gitu ngarannya emas. Ini ada ulun yang kadang-kadang kalung. Allah amun nikah pian lah lalakian nih pengantin pengolo nih han lihati dulu tangannya apa tuh cincin apa tuh emas kah nggih emas guru aja paco dulu itu pang digulupian tuh apa tuh lalakian nih sekilo lawan daki-dakinya tuh sudah pacol udah boleh emas. Kadang-kadang ada pulang-pulang nah nih pengantin nih kan ilmi sudah juga kawin leh nih orang bernikahan tuh ada nang gesan duduk tapih diapai-apai kalau leh itu sutra nih nih nang diduduki lalakiannya nih nang ya kayak nang penghormatan lah yang ada aja nang 2 buting nih nah itu tapi napa tuh sarung napa sutra guru aja ganti lawan tapi bahala aja ente tapi kisan orang mati aja ente jangan napa kan kena kada sah kena nikahnya kena ya kah karena ada nang haram-haram di situ termasuk saksinya pengulunya walinya saksi sini saksi mana saksinya bakalong juga pacol hati-hati pian pangan benikahan nih lah piannya ngaran nang dulu ada pernah
orang pernikahan nih. Saksinya mana saksi pian mana jani aja saksinya. Bapak sini aja. Sakanya pian anu kok pian hirang. Sanya bakalong, sakanya kalongnya ini nah. Nah. Ini membawa saksi. Orangnya membawa saksi. Jadi jangan maaf. Tuh pian apa agama Islam mana? Kalau anu ganti. Udah boleh. Aku saksi orang Islam juga ya lah. Nah, tak ada ya. Ini pokok piye hirang juga nya. Ini pengantinan. Ada tahu pada di sini ada itunya. Nah, dulu pernah jawaban pengantinan nih lah. Anu mahadiri pernikahan ya, ulun ngacapang diundang orang mahadiri pernikahan gue udah tahu. Jadi lakiannya ini dari anu tuh intibi kah? Kenalannya nih Pak Ai di HP aja. Langsung biniannya mau juga nih kenalan 2 bulan kawin. Akhirnya lakiannya datang ke pesawat. Langsung nikah. Orangnya awak hibak lawan tato. Kemudian banting, bekalong, ini calon lakinya nih. Nah ini orang baik nih, orang Islam nih. Sekalinya kada Islam. Tapi nya sudah siapa Islam pengol aja. Islam makan nih. Jaka tahu tuh pada nangka itu tuh iyalah. Baik cari anak orang higa rumah sekampung aja. Banyak aja nangka itu juga. Mau imbah sudah berislam, esok harinya imbah nikah tuh lakan lagi nya ke sana tuh. Sebulan kemudian ada kabar keumpat juga, nah itu juga. Nah itu, jadi bahaya juga itulah. Nih kita teruskan pelajaran kita nih. Seperti memakai emas, sutra bagi laki-laki. Anak kecil jangan dipakaiani emas. Kecuali ada hajat. Nah, apa hajatnya? Karena sabda Nabi SAW ketika beliau mengambil 1 potong daripada emas di tangan kanannya dan 1 potong daripada sutra di tangan kirinya, ini Nabi mengambil emas. Ya Nabi, hadza haramun ala kulli zukurin ummati. Nih, nah keduanya, ini haram ya Nabi atas laki-laki umatku dan halal bagi binian. Ini emas, ini sutra haram bagi lelakian. Kecuali ada hajat itu tuh maksudnya bahari ada peperangan sekalinya ditimpa seorang di hidung, paget hidung nih sahabat nih paget diganti lawan hidung nang lain pada emas buruk ganti warna emas mau baik hidungnya maksudnya tuh kawa behina kayak itu nah nya ada jawaban kada rasok lah emas nih talinga nih pian banting-anting nih sekalinya anu buruk talingannya ganti lawan nang anu galang getah lagi sudah ganti lawan yang biasa lagi sudah. Nah jadi haram baju kan apakah pakaian apalagi emas perak tadi walaupun sedikit dan boleh memakai semua itu oleh anak-anak yang belum